Sabak khair Tchikajabi. Bonsoir, bonsoir tout le monde. Anda farivariva. Fagaga naro, mar message na fitamnakazo. Be, zay miambin karakor ma live misa tsisy. Live tsy maintsy misy vaovao koa misy zoko be tsy maintsy aveto. Ary vaovao koa misy zehe tsy maintsy mitsanga magnambarinareo ny raha misy. Ny raha tsara ka tsarene zay tsy fa matra. Fa raha koa tsy manjary, izy tsy maintsy volagnine amin'ny maha tsy manjary izy. Ino raha mandalo? Maromaro raha mandalo, maromaro sy ne mandry zala rito, fitondragna rito sy mipiaradia aminazy, ary indrindrandrindra ny mampalahelo raha misy. Alohan'ny anomboako koragna misy, mamela zany aro miondriky ho an'ny fianakaviagna raha roe maventy nandalo aminay amin'ny faritra avaratra agny. Raha roe maventy nandalo aminay amin'ny faritra avaratra volaniko dia aminay Ankarabe ndraiky aminay Ambodimangasoa na Jamanjary. Tsy manohiny be maratra zay eto, ary tsy mamoa fotany mandry, fa tanànanahabe aroe resy lavo amin'ny abibiny nataondra sasany ny rahalahy avy ato Ambodimangasoa, ny anabavy avy aty Ankarabe. Ke eto zay miaraka miondriky ary makahiry ny fo amin'ny raha nandalo maventy ndosany rahalahy ndraiky anabavy tsy narary, tsy navadibadiky, kanefany atao hoana moa fa ny asan'ny zanak'olombelona dia iarahantsika mahita fa ratsy, mehe ratsy ny fiainantsika zio. Alohan'ny idirako amin'ny koragna ho andesiko eto niany dia alohantsika ampidriky raha andesintsika mandiniky mahazo Madagasikara. Amin'ny fotoagna zio antsika jiaby mahay fa ny éducation na ny fampianarana tegna fa tsisy ajany noho ny tsy fahaizandreto mpitondra, tsy fahaizandreto mpanaradian'ny mpitondra, tsy fahaizandreto mpanohana mpitondra ny mahavoa zana-bahoaka, ny zanaka malagasy. Aleo lavitra ara za personnellement, za Zokibe mivolagna, aleoko lavitra za mitandregny éducation par les artistes na hoe mpihira, les anciens mpihira, hoe magnapita afatra. Za tsy mivolagna anareo mpihira betibetiky tsisy raha hainareo, non. Tsy agny, fa aleo lavitra volaniko mitandregny mandiniky amin'ny fagnapitagna afatra ataon'ny mpanakanto zokizokiny zegny ny miramira tao amin'ny tegna. Nalaiko hira ty andesitsika amiako anareo, atsika samy mitandregny mandiniky raha volagnin'ny hira ty. Za baka tsy kila hira tandrignezako personnellement, za tsy kila hira tandrignezako, za ty ambiance
za magnano ambiance fa naka hira koa fa tsy miditra amy sofininaka raha volagny tsy nandalo amy kabesonaka même za ty ambiance aminaka io fa tsy hira ke aleo tandrignesantsika izy ty atsika baka eo miditra amin'ny ambangombangony ny raha mandalo amy tanànatsika amy pays-tsika zay ny tokana tsisy aroe tsisy telo mazava ozy izy Madagasikara ozy izy manan-karena nefa ny mangetaheta bilaka ny vahiny na atsika topotany mandavy tanànatsika io volaniko tamy voalohany hoe misy le vrai mpanakanto éducateur na éducatrice indrindra ro zokizokiny miramira tao amy tegna fa misy ndraiky le mpanakanto hoe mihira fa raha ireny tsy eny aby hoe ino ma viany zany hira ino ma objectifnaka ny hira fa hoe zany hira zany agnaboaka album 10 20 albumnaka est-ce izy mba nagnano statistique hoe 5% amy raha naboakako io moa mba navy amy sofin'ny peuple za tsy mivolagna hoe nareo zandry tafara tsy mahay mihira fa za tsy magnamena rotsiny fotony nabadoegna anareo nabadoegna badinia kony olo baka andafy ozy Jean Rigo milo même mandeha amitsika eto nefa ny atsika maskiny nefa ny atsika mijaly atsika ne managna angovo ino raha tsy anagnatsika malagasy na fisaignana na fahaizana na angovo na iasa atsika misy fa nino raha misy fagnabadoagna abokoa le magaga karaha ty za gaga nefa za koa tsy gaga fotony sofininaka masonaka fa zatra mahita ivolagna atsika vahoaka zany any ivantagna amitsika vahoaka volagna anakany tsy le vahiny avy bakagny midriky amitsika eto Madagasikara eto na le mpanambola amitsika Madagasikara eto no mitorogno fa atsika vahoaka mihitsy ny fagogo atsika vahoaka fagogo taloha za mba vola vahoaka nanjary tsisy jery atsika zao fagogo atsika vahoaka atsika fagogo ino mampagogo atsika mampagogo atsika atsika mitete mafy ato zegny hoe nefa atsika boko mbola magnatony ro kanefa ndraiky zigny koa rahalahytsika zigny anabavitsika zigny reny amandrenitsika zigny na hoe hafatsika marinatsika atsika mahay mamoriky atsika mahay famony faty mitsakaraka gory mitsakaraka famaky iny any voneko atosiko fahignana fa le olo magnabado atsika igny ndraiky miantonitsika za tsy gaga jaby koa za tsy lany fagnahy fotony toetsaigny hitako tsapako ary tsapany diabeto raha zegny ory vahoaka ozy izy émissiony papa Portos zay tamin'izy ministry ny intérieur hoe nididy Amantalana irany dadinay baka Ambatotravavy Volazara ory vahoaka anareo mitetre zay mijaly
Tanera vendro fananganay lovanay tamin'ny dadilahinay azy nefa nareo magnatogno rô. Aza mitretre baka zegny aveko anareo mitretre nareo magnatogno rô nefa rô mamono anareo, mangala raha anareo, mandrava raha anareo, mamotiky raha anareo. Ino koa mbola mampitretre anareo? Ataova dika oitra, ataova dika kilalaka, ataova di basesa, miravoravoa miaraka amindreo. Fôtony rô zao ne mivolagna hoe romboany adala falefaka. Zegny ane raha ataondreo io romboany adala falefaka. Fôtony atsika fahitandreo tsisy jery, verijerin'ny ambiance, verijerin'ny tsinjaka. Tsisy raha tsy atao festival. Atao festivaliny tomaty, atao festivaliny tsakotsako, atao tsako festivaliny lavanifo maty. Mbola misy festivaliny lavanifo. Tsisy raha tsy atao festival. Normal rô magnano festival, fôtony rô mitady pesosy. Nohony anareo tsisy jery gogo, ataondreo festivaliny zegny hoe festival midika posondreo. Rô mainareo, rô ravagna baka tary tam festival tary, anareo nareo iny kuitiny toaka, kuitiny katy, kuitiny jamala, rô mikonty pesosy. Deuxième édition koa mitongo avy rô mikonty pesosy fa nareo mikonty nino? Mikonty magnoaka. Hoe nagnoaka impiry za iny mandraparandraigny niandro. Sarotro amizay marary. Fôtony nino? Tsisy hany, tsy ampy sakafo, malibofo izy mivazaha. Ararotondreo nareo. Za tsy gaga volagno boko za tsy lany fagnahy. Fa za ndraiky magnano bravo nareo vahoaka, toiza. Alôfo. Ny vonegna tsy vonegna, fa firy ny vonendreo. Atsika maty amanay. Rô amizay mitady ino hevitra ataotsika inanatsika pesosy ny vahoaka reto. Ino raha ataotsika angalatsika fanagnam-bahoaka reto. Non. Za tsy gaga boko za tsy lany fagnahy. Fa za mandroboko. Alô ry vahoaka, alôfo. Makany maty araiky. Maty niany ndraiky amaray tsy mira. Alô. Za ravoravo amy raha ataonareo vahoaka. Niany eky za ravoravo amy raha ataonareo vahoaka. Non mon frère, ravoravo za niany amy raha ataonareo vahoaka. Fôtony nareo gogo. No tsy fisianareo jery. Gadra tsy gadra mahazo anareo, afody vavanareo, tanitaninareo, tanindrazana atsika jiaby. Zay mivolagna eto zay tsisy jery, tsy magnino, ataova tsisy jery zay. Nareo viaty fa tsy ofo mivolagna. Zay koa teo tsisy raha nataondreo e. Zay naharo tegnanay zay teo. Fa ny mampivolagna zay anie. Anareo maro tamin'ny andranay koa nitseniky nandeha 3 milliards zegny, 3 millions population zegny. Zay navita niaro tanàna. Zay navita nitsangana tamizany andro sano izy ny apôstôly. Ziska sasany nandoaliky ndraiky drapeau blanc. Nisy ny zanareo. Nisy ny jery anareo ndraiky niany. Tragno natsangana anareo namonea anareo vola taogno en fraction de seconde, de millième ravany rano. Niany anareo zala. Paula gogo. Malahelo ny vatategnako. Anareo mahevoko mandafy fanagnana anareo mahevoko magnano business raha tsy manjary. Nino? Rô magnano koriky ndraiky ankodavitry.
tsy mahevoko mitadiko ny koriky ndraiky ankodavitra zegny ane reto mpitondra sy mpiaradia ary reto olo sivily ivela tsy agnatin'ny fitondragna mihina angovona ro vao oleka angovontsika natambatra tsika izy volagny Jean Rigaud tamin'ny heranazy teo igny atsika manan-karegna atsika tsisy ratsy anagnatsika fahaizana nianatra atsika badoigny ngovo amizay tsisy oleka ngovontsika misy atsika niasa nagnamboatra tanànatsika nagnamboatra fanagnatsika nambelan'olobe tsika non amblara vendro agny ambla lendro agny normal anareo tsy mijery parce que anareo koa matsapa hoe fa matoa dadilane tagny dadine tagny babane ry mamane tagny koa tsapanareo fa hoe nahavory raha jiaby reto kolokoloko fa za mety tsy avita karaha ty eky ataova masony torty avako ndray hely fa kolokoloa fa tsy zegny tsiko ambla nareo tsisy taratasiny tany nareo miala donation io mampalahelo atsika mampalahelo nanjary nataondreo fitadiavagna angovonareo tsy fisianjerinareo ndraiky le vola hely tokony anaovanao bazary andelendro aminareo normal anareo andeha ataondreo festival isaka tao normal romboany adala falefako bravo peuple tiako raha ataonareo tiako tian'ny vahoaka malagasy tiako ravoravo za rangoela igny na ze he rangoela igny kaiky nivolagna hoe reto mpangoro-karena mpagnambany anareo vahoaka reto ny tsisy kaiky atsika vahoaka ny gogo reo boka fa tsisy jerangoela fa tsika vahoaka ny gogo za tsy fa matra misy fotoagna antegna mba tegna anao mbiana za ty karaha zegny ry namako mpagnano lay voety magnano karaha zegny misy fotoagna reo magnano ambiance karaha ataony zandrila mon frère fabra misy fotoagna atsika jiaby nety izy izy en plage ndraiky madaminany ndraiky ry za nandeha vacances ndraiky ry ralako ndraiky ry anabaviko ndraiky fa hoe za andeha tao rompotromba hoanigny tsy amin'ny angovo mihina angovonakatsy amin'ny mahevoko azafady avako azafady tsy agny lalagna ozibe zay mateomby zany toniky ijajaky kelerako zahava atsika jiaby mamontegna tsakaraka tampoko raha mezanindroa atsika varomotraka menaka mamono atsika paty mampivalagna atsika non merci bravo continuez je suis bien d'accord avec vous tiako raha ataonareo vahoaka anareo boko mitritriava zay ty ato samboriny gadregna avane tsy nangalatra tsy alo toiza raha tianaroky nde nareo koa samborindreo nareo toko magnano trotrobe karaha nataonareo magnano trotrobe amy festival tiako nino reo ataova trotrobe koa vonendro avanareo manaova trotrobe gatoaka nanajamala amitsika Madagasikara ao ino raha tsy maniry amitsaka Madagasikara tsy mivanga jamala baka ivelany koa tsy cocaïne poudre fa koa jamala atsika tsy magnafitra baka ivelany mampalahelo atsika fa nivolagninay teto fa nabongigny-ndreo atsika anareo zao mivolagna hoe misikigny lamba atsika tsy misikigny lamba miala tsigny tompoko miala tsigny atsika tsy misikigny lamba fa tsika mipalapala
Za miombon-kevitry am'zandry igny baka Diego igny magnano konkomika eo igny azo magnarany zandry igny baka tia Barcelone karaza koa Nasiri tsy haiko Nasiri za miombon-kevitra amy raha volagniny mariny volagna zandry igny tsy ny festival ny ratsy fa atsika ataon'olo loziny atsika koa nataondreo loziny parce que ro ankodavitry ndraiky goriky tsy mahevoko ro mihinan-govotsika ino mangovotsika misy io atsika nefa tsisy angovo ndre loziny tsy anagnatsika ke ino koa angovo ndre tsika tsy miasa mais oui mon frère marigny raha volagninao ane mampalahelo atsika boko mitete fa raha raiky isorako atsika vahoaka hoe lerina atsika misy avatsika repaka atsika mba mifagnatony igny mba raha raiky tavela napetraka ny razam-betsika hoe mba nitanatsika fa koatran'izay ataotsika tsisy dikany mihitsy le raha napetraka ny razam-betsika le raha nampianary ny razam-betsika non tsisy parce que tsika nipotehigny cerveau nidotoagna jery bonsoir mampalahelo atsika jiaby mety fanaregny donc fa zahay teto fanaviny koragna maromaro zay mpagnano izy teto hoe fandrobatagna aty ala mikea fa regniregnitsika feo tamy fotoagna androny feony ra Jojo d'Artagnan nivolagna hoe tsy za mihitsy no hamono vahoaka aleo baka tandrignesantsika volagna nany tamizegny hoe tsy za mihitsy ho izy ny hamono vahoaka adignany marany volagniny sa hoe magnary jery izy tsy magnary jery fa atsika ny gogo zaminareo atsika ny gogo ay fa navandy izy depuis 2009 jusqu'à niana maraiky amy mbola vandesany atsika isan'andro boko izy fa nivolagna ny mariny zany nianatra vandy izy Madagasikara ozy izy anao koa tia tondra mianara vandy ary mavandesa ozy voilà izy akio izy tsy mikoafy non atsika mbola incroyable isaka semaine isaka mifomarandraigny baraka ataondreto mpitondra sy mpiaradia mpitondra sy mpanonona ny fitondra raha iregnitsika ino koa raha mandalo Zagnahary ndre Zagnahary fa manginy mizatsika aleoko mangina ozy Zagnahary fa tsy hitako tsony ataoko nareo peuple malgasy marigny ane aleo boka tandrignesantsika volagna rajoely tam'izany andro zany uzina apôstôly mihitsy no andeha anaiky na ampanatsony tetikasa andeha amoniny vahoaka tsy za mihitsy no andeha anaiky na ampanatsony tetikasa andeha amoniny vahoaka mihitsy no andeha anaiky na ampanatsony tetikasa andeha amoniny vahoaka tsy za mihitsy no andeha anaiky na ampanatsony tetikasa andeha amoniny vahoaka zay vavanazy tsy za mihitsy izy andeha hagnano sonia hagnano tetikasa hamono vahoaka
mba agnontaniana roa izy koa. Maro baka raha agnontaniako zalahy fa tsy saky ny valiagny tellement mariny loatra. Rô tsisy masaky mamaly fagnontaniana apetrako amindrony e. Ary za matetiky mivolagna mangataka aminareo mpitondra ao za na amy gouvernement na izy radio Elisa en personne, même izy raha Vatomanga personne magna fasafasa aminaka. Rô tsisy masaky. Zany miambigny. Atsika vahoaka ne tsy haiko tegna isaorako zandrilahy Fabre. Le vahoaka mihitsy no masosisme. Ataondreo materiel atsika, ataondreo objet atsika. Fa ro milebaleba. Mampalahelo e. Zany any zany tokiky. Tellement zany tokiky tsy nitokiky amle alahelo mahazo atsika vahoaka fa zany tokiky ravoravo fa eky hitako mihitsy hoe le peuple mihitsy ny gogo. Donation. Le peuple mihitsy fa donation. Gogo. Za tsy nivola hoe aza magnano animation nareo akaza magnano ambiance. Fataon'olombelogno ambiance. Mais vraiment fa abaribarindreo aminareo hoe fermez vos gueules. Aloha taoko karaha zegny. Zehe zonite donc fermez vos gueules. Zay raha ataonay nareo magnaraka. Non, incroyable. Za donc matoky tam promotion ne 91 farany, même tam 2002 farany korontana. Za donc matoky hoe igny farany promotion nasaky nitsangana. T'après ny tsisy promotion masaky mitsangana. Zay tsy nafojo faty zegny. Nitataraiky taminareo teto nambarako anareo teto, za personnellement za mbola niasa tambanja tamy clinique. Kotity paix à son âme. Za koa na tiamono kotity tamin'ny andran'io, za nafaty izy voalohany. Fotony zay izy beko baka tambe avoloa. Tamy ratsirako hoe olo karaha zegny tadiava sambora. Or zay mirala mianaka face à face. Tsisy olona modidigny zay to. Zay ndraiky kotity tamy clinique to. Piasan'ny clinique mahay raha zegny, ary olony ambanja mahay raha jiaby zegny. Za tsy navozo izy. Za tsy nilefa. Olo jiaby tambanja samby ranto eo vola aza anao miala an-tanàna io fa anao vonendro olo. Za tsy miala eto. Za miambiza nambotro za mony za. Beko azony baka miratsiraka tamy zegny. Paix à son âme dadabe. Za mbola ty e. Za mbola ty. Fa nianja la 30 millions population. Nandoaliky totalement, sarietra totalement. Mifody vava. Mampalahelo zalahy. Tegna mampalahelo, mampahinankinaka, ary mampaloso dinika e. Ke za ampodiko ndraiky tsy reto mpangoro-karena na totakely reto ny problème fa le peuple mihitsy ny donto. Tegna dontoendreo amy tsy fisiatsika jery. Zegny problème misy io. Aieky atsika ndeha kadaliana. Ikeke FBI. Hay. Ro ko nagnano gisy lavatenda zegny. Iro nangalatra tsabon'olo koa ro ny magnena loloan'olo. Izy io ne lamba FBI misaotra io ne maro la bitiky mandafy zokony andafy eto.
io casquette FBI io t-shirt FBI maro labitiky mivanga mandafo zokony azo vangegna eto e. Est-ce que nareo nanagna preuve peuple malgache? Est-ce que nareo nagnaboandreo preuve hoe fa reto marigny le vrai FBI? Tsy atokisako boko za tsy matoky tellement nino tsy atokisako tellement mavandy loatra ty fitondragna ty. Voalohany fitondragna navandy tagnabony tany aloha ataoko hoe tagnabony tany mondio ty fitondragna ndesin'ngai Rajojo d'Artagnan ty. Zegny naviako nagnasary tandraraiky d'Artagnan et les 3 mousquetaires. Iny baka amin'ny Mbaribeo tsika boko mandeha. Tsary nisy fitondragna karaha ty monde entier. Koa tsy atsika Madagasikara. Atsika nefa nataon'olo à la une. Ben oui, masturbation. Atsika fa nataondreo ambaibondreo tsika. Tany malemy agnoregnandreo angady atsika amizay poatria araikaraiky, poatria roe, poatria telotelo. Ino raha misy? Mba mbaranareo zabaka, mba agnontania baka ngiatsy Christian hoe famonoagna olo, fatin'olo jiaby tamitsika to, na io reo tsy nikaiky FBI. Na ino reo tsy nikaiky FBI? Fa tsy atsika kadalaigna efa mandeha fagnadiadiagna nino mba mbarazanareo zako ony nino fagnadiadiagna nataon'ny fitondragna atika niantefa amitsika vahoaka. Eto za mamaly volana ngiay ataoko agnarana vaovao boka meko izy niany. Mr Bean bomba valiako volagna anao niany ray aman-dreny miala tsigny miala fondro aminao hoe izy izy tampagnano gazety igny hoe anao zegny ozy izy tsy matoky fitsaragna. Mr Bean bomba ino matokisako fitsaragna? Ino mba raha nanjary nataon'ny fitsaragna ke vita ka hatramin'ny farany? Mba mbarabaka mes exemple baka zay. Mes exemples, comme tu dis, mon frère Moïse. Bambarazay baka Mr Bean na hoe Moïse bomba. Ino raha nanjary mba nataon'ny fitsaragna ke mbe hoe nandeha tamy lôny tamy rariny? Bambarabaka. Corrompu. Olo fa toragna, olo fa maty, mbola toragninareo amin'ny fitsaragna. Anao boko mbola hoe fa tsy matoky. Normal, za personnellement, za tsy matoky fitsaragna any Madagasikara. Tsy sandrana. Ko mbola nareo fo, tsy possible za zoky beke andeha hatoky fitsaragna any Madagasikara. Corrompu maresaka loatra Nefa ny ministry ny fitsaragna vola ataony esaka mba tsisy ministry ny fitsaragna io tsy voafehinao. Ndrenao ministry ny fitsaragna zao ne za mbola tsy matoky fo anao tsy magnano corrompu. Anao tsy corrompu, tsy magnano kolikoly. Za mbola tsy matoky ministre ny fitsaragna. Matoa raha jiaby ny fitsaragna ao tsisy mandeha milohany, dikan'izay le ministre tsy magnano asa. Normal, zegny avienay mitaky hoe apetra état fédéral. Maventy loatra Madagasikara io tsy voafehin'olo araiky. Anao Antananarivo anao ministre ny fitsaragna, efa manao niezaka. Mindao aminay Diego, mindao aminay Mbaribeo, mindao aminay Ambilobeo. Incroyable, aminay Sambrano. Regny diana fo atseniky mbarako anao ministre ny fitsaragna. Incroyable amin'ny fitsaragna aminay faritry diana io. Za tsy volagna sava na mazongana. Dikan'zegny matoa aminay diana ao magnano karaha io nareo fitsaragna ao. Dikan'zegny partout virus VIH
ny fitsarana. Aia fitsarana tsy regny? Aia paky tsy regny? Aia ino Bianco tsy regny amy raha Ranomboa iny 777? Fa lerany andeha agnegna Zokibe, agnegna Zandrilahy Joakimo, agnegna mon frère Fabre, agnegna tiako ry anabavy Anirsoa, ry ranabavy Saintia, malaky ry nareo kinga fiasa papapapapa. Fa lerany affaire maloto tsy regny fonareo. Ke za mpody aminao Moïse Mister Bin Bomba, jamais ko mbola za Zokibe velogno tsisy andrany za matoky fitsarana Madagasikara. Fotony amy fitsarana ao morengy haly igny arabika mitotro. Exemple, andafy lalagna andafy, atsika koragna exemple ataoko, tsy ataoko exemple fa raha misy. Maro olo mitaregny monsieur le ministre ny fitsarana hoe mangataka divorce. Misy fangatagna divorce n'olo fa mandeha ta 20 taogno tsy tapaka sady tsy aboaka. Nefa ny andafy anao ko anagna séparation du corps 5 ans, tiany olo namanao igny tsy tiany olo namanao igny, divorce tapaka ary tapany fitsarana tiany tsy tiany, na misigné izy na tsy misigné 5 ans. Fa mitsika amy fitsarana jusque nareo roe matoe divorce io tsy miboaka, ary io tsy miboaka mihitsy. Maro olo mitaregny raha zegny aminay eto. Ke resaka tany fitsarana ao incroyable, incroyable. Mialatsiny aminao monsieur le ministre ny justice fa tsy voatananao ary tsy voafenao le justice a Madagasikara. Zegny avianay mitsangana mitaky apitra le état fédéral. Kara io maivakivagna asan'ny ministère. Oleka nareo jiaby mivangongo centralisé ao. Nefa tsisy raha ataonareo, tsisy raha manjary. Mialatsiny zalahy. Misy masaky ny volana paky Bianco, ACJ, IGE, Samofine amy resaka ny B777 no vavandreo nandeha nagnafika FBI tampoko na bako tsy hay FBI mary, tsy hay FBI nandeha namiagna bonga mbola mena koa tsompony tandafy teto, na tsombony tan'Angleterre, parce que mivolagna anglais les anglophones ndraiky américain misy raha tsy mampitovy volagnandreo, accent tsy mampiragna volagnandreo, fa raha volagnindreo mira. Tampoko anao boko no mafy misy ke zegny eto boka naviako nikaiky agnaranazy Mister Bin tampoko izy mivolagna anglais ohatry baba. Ai. Igny avy amle blaguiny ngai zokila Francis Turbo. Ny anglais haiko izy love you zay mba nifatako izy I love you. Ry zala manaova volagna henareo fa kaza mikapokapoko raha tsy henareo. Atsika zio magnontany Mister Bin Bomba, Général Bomba, aie toiny le fagnadiadiagna fagnodikidignanareo vola tamin'ny Sénato dossier classé parce que nareo
Ai amizay anao placenao amizegny ministre ny fitsaragna Bianco Paky ataova garde à vue izy ane président Sénat nandeha eo volan'ny Sénat nefa teo koragna isaka nareo tatra marigny anareo magnano cinéma hafa isaka nareo tatra marigny anareo magnano cinéma hafa zay tsy gogo mialatsiny zay tsy gogo fa nareo ny foagna lefaka keliantsy de ny vahoaka ny azony mahamay apodiko eto matetika raha zegny anareo ny fitondragna sy mpiara-dia ny fitondragna reto keliantsy ny vahoaka amizay manjary azony mahamay mampalahelo tegna mampalahelo radio elane volako aminareo io karaha ry Mbappé karaha ry Neymar mamono vola ro io Ravatomanga zay baka ialanko agny ary taingildro mamono vola jiaby regny ary vola ampiasaindreo Madagasikara nefa nambarako teto vola maloto o tsisy vola marigny ndraiky madio vola maloto agnababoendreo tsika agnabadoendreo tsika io mampalahelo atsika mampalahelo mampahinankinaka volanko aminareo ouais école 911 non c'est vrai mampameloko le raha nadraky mampalahelo tsisy ministère mba marigny eo mavandy miboa eto anareo ministre mivolagna hoe fa ministère tantagnanareo marigny tsisy marigny ministère ny pesos jiaby mampalahelo ny nanagaga za nahita publication nataon'le ministre ny transport non voatampiny pesos anao zama tsy masaky mivolagna raha nisy marigny fa tsy hoe ke akazapidirinareo agnatin'ny raharany B777 ny zanaka amin'ny filoam-pirenena zay kazafandesanao nga ministre ny transport taloha voan'ny pesos anao tapenagna baka anao tsy volagna la vérité tsinjaka ianareo ny ene zay efa teo volaniko aminareo ene jiaby raha mandalo ene kabariky ministère fa zay kazabadoegna mavozo anao parce que misy za fa marenregny agny za ndraiky tsy enky volagna la vérité zay fa lanceko eto le raha ma lanceur za fa misy agny dossier mety aboaka hoe IST ex ministre en transport hay na io izy andeha ataonareo IST izy fa miaro zanakanareo ne aza ampidirana agnatiny io zanaka amin'ny président république mon œil tiens mavozo anao nga agnaboakany marigny fa vo pesos de hoe aza andeha tsika ty andeha magnakory tsara be Madagasikara ty ry zala hagnakory ny amaretsika zala tampoko anao za tsy mamofo tany mandro za aminareo anao marandray mifo misy olo naty nagnino nivonen'olo nandreky amizegny hoe tsisy suitiny ben oui justement mon frère atsika zao tarety ino sarety tarondro ny diaviny sarety zegny
patria fisaka. Atsika zao le raiky hoe samby olo mitandregny angidiny. Tipoka ny aombiny liletsika zegny. Zegny anera mahazo vahoaka malagasy io. Ampediviny ty fitondragna ty atsika fa tsika tsisy jery. Ampediviny Ravatomanga tsika. Baka ro anjakazaka. Za teto fa nivolagna. Objectifny Ravatomanga ne. Mila napetraka olo côtier. O président io baka zegny hoe côtier mitondra. Non. Za teto fa namenao ro ohatra vitsivitsy. Nitadiavindreo atao teo. Tokely juste. Amy clubny Ravatomanga. Rosio magniraka ngiay za mabera Krisy nitsay Christian zio anao vao manomboky maregny feo nitsay Christian zegny parce que mila apetraka andreo ho président zegny koragna mandeha amindreo amin'ny primature ao. Mbola onono zao fa za koa fa nivolagna aminareo niboaka baka amy primature koragna io. Mahalagna tsy miboaka teto raha volagninay. Za baka tsy mahay misitriky. Za tsy misitriky mivola. Ny magnasa olo tsy ataoko. Mikritika olo ndraiky ataoko. Kenao koa tsy tianao kritikegna. Tsy tianao volagnina. Miala. Pitragnoko egninao. Magnanova karaha ataony mialatsika aminao mon général. I gelé. Tsy volagna nataotsika jiaby izy teto. Izy koa fa nadosindreo izy niala izy nody agny izy mitarimy loko. Akory atsika zao misy mivolagna izy. Olo be mandiniky misy saigny fa tsy ry sasany reto. Anareo mivolagna. Vola ampesaindry Rajoelina, or Ravatomanga, or tsay Christian, or tsy ako vola maloto. Io tsisy vola madio. Vola maloto jiaby io. Ko vola madio io. Na ino tsy napetraka andreo amy banque centrale tsika eto. Atsika koa misy banque centrale. Fa na ino napetraka andreo ivelany agny. Parce que maloto. Aboko ity sakindreo apetraka any Europe. Parce que andreo Europe ndraiky États-Unis tsy mitokiky. Resaka vola maloto. Apetraka andreo agny Maurice, Côte d'Ivoire. Agny. Mbadimbadika agny. Apitra Europe eto baka ndraiky États-Unis boka volandreo hitandreo izy. Ro mamafa edy. Trump manadainy reninareo sa Trump anadainy dadinareo. Trump tsitsitsy aminareo. Za personnellement. Za tsy mijery Trump na raciste na tsy raciste. Fa asanazy eny. Boko tiako asanazy. Fotony le pays madiniky. Zatra atao zanaka atao te. Ampinana. Avy Américain aty. Tsy hita tanimboany raha iny bako. Atsika iofo. Eritsereta. Fa koa trosa nampidiriny fitondragna ty tagnatiny tambiny 10 taogno. Amitsika vahoaka. Fa magnaniky 30 milliards $2. 30 milliards $2 za magnambaranareo zegny. Trosa nampidiriny ty fitondragna ty amy banque mondiale. Azovy magnefa izy. Taranaka atsika. Or taranaka atsika fa tsisy raha lovaigny. Fanagnana eligny raha vendreo koa. Bon, tsika iofo. Ty ato tribunal zegny hoe tribunal amy 2000 zegny hoe tribunal amy fanjava zegny hoe bravo. Alofo. Miaraka maty amy Palestine. Mampalahelo. Atsika fa nidika milaka loaka. Madagasikara fa loaka.
tsika fa agnatin'ny lakaloaka mais justement baka naje zay baka viako ny vola 16 ans tondrany reto mpitondra mafia reto ely tsy aviatsika amy 30 millions de dollars trosatsika amy banque mondiale parce que tony banque mondiale ro tsy mitsitsy aminao banque mondiale tsy mitsitsy aminao azovegny efa izy ino raha antegny fatsika izy agnano hoe tsoatsoagna raha jiaby ty banque mondiale tsara mila io volana mendro anareo volagna ifanareo izy mampalelo atsika tegna mampahinankinaka izy koa baka ankarabe atsika mikoragna zao oh incroyable vahoaka tegna tofoko amy raha ataony zanaka tsay Christian ankarabe avahoaka tegna hempaka tofoko fandravagna tragno famakiagna tragno halatra tany ankarabe ao fa na lombolombonay ambariobe koa za nahazo vaovao ny any baka Diego ndre toko ivola izy tsy haiko ba mampitokiky sady mahamenatra quartier Grand Pavois raha ataony polisy ny Grand Pavois lakoron'olo privé tsy lakoron'ny fanjakagna lakoron'olo privé andeha ataondreo fourrière za ndraiky tsy agnaboaka sary zegny parce que haiko loatra lakoro io ndray tompony lakoro io haiko koa Grand Pavois io fa za tsy agnaboaka sary eto fa za volagna ny raha misy ino mafahefagna anagnanareo lakoron'olo andeha ataonareo fourrière Grand Pavois ao raha zegny tomobily mena zay ny arretendreo quelque part ndre tompony tomobily ty lany fagnay non nampidirigna fourrière tampoko hita raha io agnaty lakoron'olo non zegny ve ny fampandrosoagna matopaka zay tsy nampidirinareo fourrière any commune dikan'izay volam-poso mazava ho azy mazava ho azy zegny raha misy Diego vaovao nazoko matsagna iny mampalahelo videon-draha io amina haty fa tsy aboakako parce que haiko loatra lakoro io fotony reo tompony lakoro io tsy ao fandafy lakoron'olo andeha ataonareo fourrière la commune karaha misy fourrière Diego io ino fo lakoro be ao io tsy atao fourrière parce que fitondrany requin maventy mina madiniky peso asetony volagna mampalahelo amaraparagna ko izy misy olo zay nikoragna taminakany any aza lazako be zay mila anao mikoragna ambario be fa afanao edy masaky ny volagna ambario be vonako normal tanàna anakany io tanàna anaka io
Madagasikara zany volagna. Zany volagna Toliara teto, zany volagna Tamatavy teto, zany volagna Antananarivo teto, zany volagna Fianaratsoa teto. Fa amin'ny Ambaribe ao, nianeky za tafitokiky. Tegna tafitokiky non. Vahoaka ny Ambaribe. Atsika zao tokizandry namatsika Toliara igny. Fotony atsika gogo. Za Ambaribe koragna zao io amaragna ko izy. Atsika zao tokizandry namatsika Antananarivo. Fotony atsika gogo. Atsika zao tokizandry namatsika Majunga. Zay miaradia amin'ny valako afakandro. Fotony atsika gogo. Azala. Olo mandrava tanàna atsika, mandrava lovantsika tamy dady lahy tamy dady, migadragadra zanaka atsika na bavitsika tsy amin'ino tsy amin'ino. Niany atsika jiaby ny lingilingy nandeha tary. Ah non non non. Mampitokiky za nareo zala. Tegna mampitokiky za. Olo mandroaka atsika amy tanitsika, gasy karahatsika. Non. Atsika mbola rodo miaraka amin'any. Non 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 non. Za magnontany anareo. Mba valiako ny za. Mba misy festival Antananarivo. Mba misy festival Majunga. Mba misy festival Tamatavy. Za tseniky nahita groupe sodiaty nasaky nitsangana amy raha jiaby zay. Aloha tognoniko eto. Za tseniky nahita oeke ty groupe sodiaty ny Ravatomanga Tenkilotro nasaky niditra amy raha Antananarivo. Masaky miditra amy raha ny Toliara. Tamatavy. Etc etc. Fa atsika na olo. Amy Majunga baka ko anao nataondreo laolo. Volagna fa ratsy. Parce que laolo io boka lileny agn'omby masitay. Zegny dikany laolo. Atsika laolo. Tegna gogo tsy mijery. Amy raha ataony groupe sodiaty Tsingahy Tenkilotro Ravatomanga. Voatsela teto atsika mikoragna. Hôtely nalaindreo. Razagna atsika diadiaviny laolo ty Ambaribe ao. Ry député tsika iragny volagna raha tsy tokony volagniny. Mikapokapo. Mera baka ambilanko igny ary za bako mamango izy gauche droite. Mera riabodo. Parce que tsy jery loatra. Andran'izy misy jery, za migaka champagne. Fa mbola lavitra izy jery misy zegny. Ry préfet OMC sy ny forongony. Commandine Pessoas. Tsy volagnako hoe commandine caleçon karaha le viavy aroe Ambaribe ao. String ndraiky soutien mipaiko rô jiaby. Non. Caleçon zalaty io commande OMC tsika jiaby e. Zay tsy faly mamalia. Abokone nagnino ma nareo tsy manongo ny agnarane. Zay ne manongo ny agnaranareo. Tongona agnaragna. Anareo koa lelahy tongona agnaragna. Oh Zokbe, oh Joachim, oh mon frère Fabre, oh Fanirsoa, oh Ralahy Zokbe Fleury, ry docteur, ry ko tongona agnaragna baka. Fa ary sasany. Monsieur la banane François. Raha ataonao angatsy manjary.
Ary anao député farany tsy nanjary taminay Tambaribe teo. Anao anisany mandafy tanànanay io. Nanampidiranareo io tangildro io. Nagnino tsy ataony an-tany misy izy? Fasandrasana anany any raha ataony zako izy fa lehilahy. Nagnino tsy andesinao izy aminareo agny? Be fandriagnanao ro agny. Ahitako fa anao masaky magnanjegna be fandriagnanao. Fa amin'ny Ambaribe eo azafady. Zoko be tsy maintsy mitsanga. Ary tsy maintsy mivolagna anareo. Tianareo tsy tianareo. Raha ataonareo tsy manjary tsy manjary. Manaova raha manjary boka. Mahiza tsy mivolagna député afakandro. Mahiza tsy mivolagna député sasasasa Tananarivo. Mahiza tsy mivolagna député Ray Aman-dreny Zokla Roland Ratsiraka. Fotony hitako raha tondro miady ho an'ny vahoaka marina. Fa anao anie tsy miady raha ho an'ny vahoaka. La banane mialatsiny e. Nino raha ny vahoaka mba niadivanao? Mba mbarazabaka. Tonona bo. Za miady zegny ho an'ny vahoaka. Ambara eto aboaza e. Sinjagna lavitra. Za zoko be volagna zegny. Aleoko za tsy magnano fa za miaro vahoaka. Fa anao sady tsy miaro vahoaka ny tsisy raha pare. Tampoka izy mikabaro asia bravo ela azala. Bravo ndraiky angatanao amin'ny peuple. Oh mon Dieu Seigneur. La banane. Bravo zay tsy angatagna amin'ny peuple anao koa tian'ny peuple. Fa matoa anao tsy nataon'ny peuple. Bravo dikan'zegny peuple fa kajo anao impakanao. Normal anao tsy lany pania ay. Normal anao tsy lany pania zamala. Mba nagnano tous les moyens edy. Raha la morside nandifasagna la muzika peuple mbola tsy nitandregny anao. Ndero tamin'ny estrade tamin'ny VIP teo amin'ny invité regny ry PDG nao. Tiako ry préfet namanao. Roko tsy nagnano bravo firy. Tonga vasaigna anao zama. Député François Arosy. Matoa vahoaka sy ny mpiaradia aminao regny tsy nagnano tefatefaka anao. Tonga vasaigna anao fa ratsy position zalahy. Tonga vasaigna anao zama. Na anao lerany malalaka avy an-tragno zahava vidéo anao kabary. Tsisy olo tefatefaka anao kone. Ndeza koa tsy diso. Après tiako boka madame nivolagna hoe andray fitenenana zao ny député voafidy eto Ambaribe Anosy be boka ozy. Farafaratsy ny vahoaka mba vahoaka tsisy bravo foy. Non. Ndrero tagnaby teo volanko. Les invités teo tsisy nagnano bravo anao nditsa. Nefa nanao député. Anao ndreo anapaka le riban hoe isokatra fomba officialy 12e édition festival Soron. Fa tsy 12e festival Soron. Tandrignesa raha volagninao fa anao nivolagna zegny to 12e festival Somaro azafady. 12e édition. Fa tsy 12e festival Somaro. Compléter le point où ils vaza donc l'édition kazariana. Igny ma festival ma 12e izy. Anareo zalahy ndre mivolagna tsy anareo. Ataova volagna antakaragna zalahy. Anareo antegna volagna tsy hainareo. Déjà vavanareo fa misy plomb. Ndre raha volagninareo ndraikindraiky tsy regnin'olo. Anareo boko mbola mangataka bravo amin'olo non. Oh mon Dieu.
za tsary nahita karaha ty mampalahelo e nino loatra na zembario be zegny question petrako matetika ane ny ota fady sa ny dikavin'olo fady sa nangirian'olo fady ziska tapitondra tsika zala non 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 mahalany fagnahy za teto fa nivolagna somaro avy e mba karakory ma sécurité publique mba karakory secours civil ny publique merci aminao ranao merci aminao Doudou malédiction aux jésuits zandry lalikerive effectivement raha marigny malédiction hein za mba maro festival nandianako tany Europe anao ravoravo prochaine fois aleko sary vidéo hoe festival zegny en Europe misy sasany baka mivola anao baka kaza mampirina tany fa mandroso quel tany mandroso anao koa fa iorganiser raha zegny première chose ataonao sécurité publique zegny sécurité publique io première chose important amy raha organisenao matoa olo igny ampagnifenao vola idriky agnatiny raha karakarenao igny volany feny igny assurance nazy ao fa olo igny koa misy raha mavoa izy ao ino assurance nazy matobory mamono olo mandeha la guerre tsisy olo mitory amy tribunal za nandeha 3 fois za nandeha festival La Rochelle 1h30 baka aminaka eto anao mandeha ry Bambaoa malalaka anao mahita croix rouge anao mahita ambulance anao mahita les infirmières anao mahita misy docteur ndre anao migaka toaka fonao koa fa vangoeny toaka mare loatra bloky amy sarotrinao betibety croix avy no karakarendreo sur place fa atsika mba magnapetraka fagnotaniagna baka za ndre croix rouge zegny edy misy amitsika nosy ao fa apetraka fagnotaniagna mba misy croix rouge ndre festival de Cannes maventy agnisan'ny maventy eran-tany za nandeha 2 fois za festival de Cannes anao mahita les pompiers les croix rouge tsy lavitra io mariny io fa atsika valiko fantaniagna anao nadrany terrain ambody vanio io rangona terrain ambody vanio izy jangoany io ranomasoko nambonzo hoe mijaly peuple magnodidigny terrain io kofa misy fetifety eo fotony ino ataon'olo jangoany amy quartier-ndreo io ao io quartier ambody vanio io mahazo ampotika igny olo mandeha pisy mangery ao vese
nde rano tsisy anosy beky anao ndegnano WC nino olo mandeha mifitra amy ranomasa même pas 20 mètres ne natray nde rano anareo may atsika mikoragna zo io atsika mikoragna niany festivaly nanomboko carnaval atsika mikoragna zo maro tany tsy miretry motro Ambariobe délestation jangoano za aminao fa dodo nde asianao tototorony terrain io WC ino ma raha mpandeha WC io rano tsisy olo mandeha ndranomasina ary avy any za mon frère olo mandeha jangoany io e azala mba eritreretra baka mba atsika jalabo mba mipose question amitsika tompiny hoe WC io firy mille personnes agnatin'ny stade io ambodovan'io io ary toaka io mampamany karaha zo tsisy za tia many zany de gnano lakelele WC io kelera koa za mandeha ambodiny lakoro ary fita rana bavisany hatrako atera koa za aterigny ary petraky izy ma op paningeny le string paningeny le patalogno na le lajipo alotsika nde ro tsy mamboy feky ma normal amizay mantsy agnivonao mantsy ke normal tsisy fanetagnana igny le ilagna sensibilisation dès le début 1 mois 2 mois avant tokony fa magna sensibilisation anareo organisateur zay raha ataonareo amin'ny Ambariobe io zalahabo fa nosy zay io aretigny maro aminay io atsika ivolagna le aretigny mba magnontany apetraka fagnontaniagna ty aminareo OMC ndraiky anareo amy ministère en santé surtout andehanany koragna ty amy resaka raha karaha io nagnino mo anareo koa solution miako zay olo midriky magnefa bie io izy baka mivanga bie izy midriky le mpagnatreka bie mizara kapoty ataova gratuit kapoty solution miako zegny fa raha zegny tsisy fotony nino fa mamony hendraka hoe havahoaka maro vola nidriky non araiky zay vahoaka midriky io igny izy mivanga bie izy andidriky io igny izy triaronao bie nany ame kapoty aroe izy na magnangy izy na lehilahy ameza kapoty iaro le arety non tsy ataonareo raha zegny normal amizay anareo gagalany fagna agnisany faritry mena resaka VIH Ambariobe za tsy mana za tsy lafa fotony tsy agnatin'ny jerindreo raha zegny araiky zay resaka toaka eto za mitodiky sécurité publique aby jiaby ty aminareo polisy zandaro tsy haiko milisiny raha vatomanga reto
nareo sodiaty mivolagna nareo matanjaka reto fa nareo pourri mitsetry vahoaka reto. Izy boka volaniko zay zany. Ampidiragna io amezaka poty olo na magnangy izy na lehilahy ameza roe na telo gratuit bojo. Eto za mitodiko volaniko aminareo zandaro tsy haiko polisy tsy haiko nino. Sécurité publique le raha. Conseil amiako sady raha tsara ny hitako ambarako. Fotony za navitratra ny raha io tamin'ny fotoagn'andro ny faela tamin'ny France taty. Za tsy olony toaka. Fa indra nisy. Zay nandeha festival. Mavedy tamin'ny France telo. Za tsy nitondra permis-naka ny carte d'identité-naka. Fa zay nandeha festival. Manafy namany araiky. Izy olony katsa. Izy miconduire tomobile nany. Koa navy ro za migaka le maminakafo le vitsikinakafa ro migaka katrandro. Kuity baka babalaty. Za mitsy ndro nivolagna taminazy. Non frère. Anao tsy mitondra tomobile. Non izy za mitondra tomobile naka. Or izy aminao fa kuity. Za nandeha signal tompony bar stand nisy zay nigany. Blanco. C'est vous les responsables. Aleva la clé tomobile nany. Fa sinon anareo azon-draha. Ary zegny lalàna en France aty, lalàna en Europe aty hoe izy koa chauffeur igny na moto zigny na bisikilety zigny na tomobile zigny kuity agnatin'ny baranao na amy standinao anao agnatin'ny lalàna responsable ngia igny. Fa hitanao izy namo nigaka amy baranao. Anao managna droit mangala la clé moto, bajaj, tomobile nany, bloquenao tsy amezanao izy. Fa zigny koa izy namezanao izy, ny banjainao izy mandeha premier responsable, anao tompony bara. Fotony taminao to izy kuity. Nagnino izy nambelanao? Zay nafitatran'ny raha zay volaniko aminareo. Nagnontany amizay le tompony stand nigandro manafy namako teo. Hoe azovy afaka mitondra tomobile nazy fa sinon tomobile tsy amene. La clé ny konfitikendreo. Nambarako za mety mitondra tomobile io. Fa condition volaniko permis naka tsy nandesiko. Nataony tompony bara io autorisation conduite. Nataony tompony bara io autorisation de conduite. Hoe za mitondra tomobile odianane. Fa tompony tomobile tsy nazo mitondra. Est-ce que zegny mba agnatin'ny kabesonareo mivolagna hoe fa sécurité du public. Nde bajajo reo fo ro kuitiny katy, ro mandrendreky mandehandeha olo, ro mamono olo. Ke intsaka eky raha maventy be karaha io, mba ino sécurité publique ambaranareo zay zokony tsy le mpamaky tragno ndraiky mpagnendaka ary ny mamono olo ro tompony bajajo, tompony tomobile, même ro chauffeur nareo, autorité aby ro tsy managna droit mitana volant, ko ro fa kuity. Non, amitsika Madagasikara igny mandeha zala. Alefa frère, ale diava mamasiny zama. Araiky fa kuity ny tokany any alofo, pa! Naty telo, naty aroe, naty araiky kiakandro. Aia nareo amizay. Donc, raha roe io tsy ataonareo hoe ampidirana baka mivanga be tiarinareo be ro midrika amezaka poty gratuit. Raha aminareo koa nareo mpagnatreka io koa andivolagna fa hoe ame 2005 kapoty 5000 non gratuit.
Ary amin'ny moment zegny anareo vahoaka anavy eo na mezandreo kapoty kontakinareo vola mivolagna fa ataova kapoty gratuit olo midriky, ataova interdiction de conduite zegny olo chauffeur quity mba tsy hisiany faty. Mialatsiny aminao mon frère fa préfet-nay ino edy raha mipiragnako izy Dandara, tanao vorogno Dandara, anao ve vorogno Dandara? Préfet-nay Dandara katoto dindery mandeha. Zany fa ela volagna izy mon frère, fa ela zany volagna Angelo miala eo no fa carrière-nao robatindreo amin'io no izy vangoeniky izimbin-drazana ao de tegny vanio. Zafady mon frère, izy avanao marigny fa zay tsisy préfet. Ory tanànanay Ambaribe préfecture fa zay tsisy préfet, tsy sac à douze préfet-nay parce que Besosy mitorona raha Vatomanga magnamia toky OMC-nay Ambaribe vilominy raha Vatomanga zahava raha nandalo ny tantareko teto igny ampasikely ndraiky niany tsy sakindreo koragniny ziska niany tsy haiko traumatisé tsy haiko viavy io ampasikely azovy nagnasaky nagnaboaka vaovao io na reto OMC reto na ro amy l'hôpitaly ary indrindra fa journaliste n'Ambaribe tsisy atsika mikoragna niany fa refindrefiny zany koragna raha nabavy avoakidinapinta tampasikely igny mbola traumatisé mamakely io ay. Nampalahelo zay fa tsy hainareo tsy haiko betibety katoto zegny OMC-nay katoto Dandara parce que antsoritiny raha Vatomanga amy lamboridy ro jiaby any ka mikapokapoko ambaragnako izy zalahabako olo mandehandeha zegny maso mibiagna sofigny maregny vava mba magnontany eto za volagna anao monsieur Ali Abody fa anao vraiment doto misy loko zay andranomasina ao ka endro hoe donto zay za tsy anogny ny agnarany fa anao vraiment Ali Abody anao donto. Za tsary nahita hoe ville na hoe île touristique ke tsy azo isomagna jet ski. Moi resaka jet ski ndraiky mampilomenareo magnaboaka are fa le resaky vakatragno halatra agnomby halatra ataonareo jiaby eo fangalaranareo tany fandravanareo tany jiaby eo io tsisy are fa jet ski andeha anaovagna are municipaly ary mino miaro ranomasina Ali Abody anao koa gogo zay tsy Dandara ndresaka teto no Siranja
Daniely nosy mitsio misy taratasy officiel par UNESCO hoe île protégé nature mbola diranareo forcé mila ataonareo raha tsy fatao fa resaka jet ski andeha gnamboanareo arrêt municipal. Oh mon dieu seigneur, andeha hietsika ty ino mara andeha araovanareo an-dranomasina ao nino ndre laoko jiaby ambelanareo le grand pêcheur baka asiatique mandranto magnarato pêcheur madiniky jiaby fa maty ary nandeha nagnano arrêt municipaly resaka jet ski tsy azo atao Ambarivobe n'importe quoi. Vraiment anao donto anao bato za ko tsy haiko nino dianao ta La Réunion ino dianao en Europe. Atsika tsy andeha lavitra, atsika mandeha eo La Réunion ambon-tragno. Anao ta La Réunion vao tsy ela ho anao. Ranomasiny La Réunion koa fa vacances karaha ty na hoe beau temps requin tsary tsy mihina olo noho nino surf. Fa za tsenikina regny Saint-Denis nagnaboaka lalàgna ke hoe tsy azo anaovagna surf La Réunion. Olo baka ny Europe, olo baka ny Asie jiaby presque mandeha La Réunion koa fa saison beau temps magna surf. Nefa ny maro olo an'ny requin za tsarina regny matoa olo baka ivelany milomero ziska ro miloloa milanja surf ndro andeha La Réunion fidiram-bola ho an'ny commune zegny zama n'importe quoi. Jet ski ndeha gnanaovagna arrêt municipal non lala incroyable. Mangalatra nosy mandafy nosy jiaby io anareo tsy mahita arrêt municipal fa jet ski andeha anaovanareo arrêt municipal la niasa io volango aminao ne aliabodo adignanao manao napitriky bajaty jiaby io zao tsy vo surveiller anao na ino dele debut nagnanovanao arrêt municipal fa niany jet ski. non mba olo azoovina andeha nagnamianao solution andeha gnano arrêt municipal jet ski Ambarivobe. Tsy haiko nafateraka anao tamizegny nafa nahazo onondrafa anao zay baka misy mantaly bizara zay maladie mentalinao aliabodo. Olo ny soma jet ski voalohany ambarako anao ziniany Tambarivobe ankify zaza zanaka Yvon. Io olo voalohany nisoma jet ski ankify Ambarivobe ankify zaza zanaka Yvon. Donc tania izy miala baka amindreo am Baobab aya ankify io izy mitondra jet ski nazy jusque izy teky Ambarivobe mibody koa izy ndraiky tsy hitako ino ma interdiction zegny. Ino ma interdit zegny zalaboko koa donc nisy lalàgna tsy somagna jet ski Bora Bora, Rio de Janeiro, ry Casablanca Maroc, ry Miami Beach afa-tsy tokony nagnano raha zegny. Fa tsika zala nagnitsy gnanaovana ro arrêt municipal io lakoko io. Lakoko koa tsy transport en commun aliabodo hoe lakoko tsy en transport en commun karaha ataony bajaj io. Fa jet ski
Punaise. La ny fagnaza tamin'ny boany are municipal igny. Igny koa le journaliste ne gaga igny nagnaboaka le raha ho mandeha segna raha volanko. Nagnino ma zay mbarilo be ty za nagnameno solution teto, monsieur le maire Ali Aboudo Lougarou. Naboako vidéo igny mbola mandeha eo. Ndao zahava. Zaigny place jiaby nandehanako tany Europe, misy bouet mamaritry hoe manomboka eto Begnady. Tsy hainao koa dikany Begnady zay. Manomboka eto mazo miseky aloha toko teny Sakalava amizay hainao. Bouet jaune aby regny ndraiky mandeha mamaritry azo tanisegna jusqu'à place karazigny hoe agnatin'igny faritry igny anareo mazo miseky, fa mihoatra an'igny anareo tsy mazo miseky. En dehors n'igny raha igny feno olo misoma jet ski. Mbola eko sary baka mariny zay to ne misy ranomasy, misy centre jet ski mariny zay to. Mbola eko sary ampizako anao hoe karakory ataondreo misoma jet ski aminay eto. Nefa natsika été zao maro olo baka ivelany avy aminay eto miseky ranomasy. Naboakako teto raha zegny. Fa ary protéger ranomasy. Ranomasy nino mandeha protéger nareo? Nde ranomasy jiaby nandeha nalafinareo tany. Nosy jiaby nalafinareo, niravenareo. Niananao andivolagna aminaka hoe za kamindreo hitondra jet ski amy tanàna io. Za mampizano Ali Aboudo. Za kamo zoto be isoma ary hitondra jet ski io. Ataova aminaka dalagnan'olo. Parce que nareo magnano tsisy jery loatra. Bajaj tsy voafenao, jet ski ndidiranao, pestantsôroko anao. Foagna bajaj io fa mamono olo. Aviandreo magnano jo baka tsisy pesosy midika amy posindreo baka jet ski io. Za hitondra jet ski koa io. Samboara za anao Ali Aboudo, za mampizano. Anao be ny tanàna, fa za zafy ny tany. Fa raha ataonareo fa trop. Fandafosagna tany, fandravagna tany tsy ataovanareo are. Fa olo andeha vacances soma jet ski andeha gnanaovanareo are municipal dadilahinao. Asa badoigna zay zalahy. Tsisy olo manakagna raha ratsy. Fa raha karaha zegny tsy fatao are municipal donto ty. Matoa vazaha io lingilingy baka agny nandeha amitsika io andosoma ranomasy. Lakoaky tsy voafenao, bajaj nandeha nataonao n'importe quoi, fatin'olo sanandra amy bajaj, jet ski andeha naovagna are ary hoe miprotéger ranomasy. Nino mara maloto ny ranomasy io? Ndre laoko ty mamany mangery agnaty ranomasy. Anao andeha protéger ranomasy. Zinzin hozy izy ny vazaha. Ndre eto fo. Lakanao, tsy haiko na hainao la lakanao zay na tsy hainao ba andraiky agnambaranao fo fa parce que non n'importe quoi. Alakanao à Bordeaux. Misy olo mitsoma jet ski fa limite azo saigny tsy dirandreo. Arcachon, même chose. Marseille, même chose. Toulon, même chose. Baka atao efa miasa merane zegny hoe n'importe quoi. Oh, mandinietsika vahoaka fa grave raha ataondreo fitondragna ty. Tegna grave. Sambako volaniko. Maromaro tany nitako zay ary place nitako zay na Europe na Afrique na ia. Za tsary nahitako hoe interdiction tsy mahazo magnano jet ski. Masonazy mahita hoe ty jet ski fa tsy hainy tsara be hoe ino exactement moa idiran'le mot hoe jet ski.
tsindrigny. Mampalahelo za malahelo malahelo tanànanakahy za lafa nandesin'olo bady loatra zay ty tegna nandesin'olo bado amin'ny ankity. Donc atsika jiaby samy nandiniky ny eritreritry amy raha nivolaniko teo igny ndraiky nivolagnin'ny namagna zay fa nandalo talohako teto, fa mafy raha mahazo atsika vahoaky tegna mafy, tegna nabaribaritsika hoe dotendreto olo kely antsy reto atsika kaiky nanjary nidirany mahamay.